Адэкӏэ а щӏэныгъэ цӏыхум езым зригъэгъуэтар, зригъэщӏар, нэгъуэщӏым иригъэщӏэжын жиӏэм ехьэлӏауэ лӏо жиӏэр алейхи сэлату уэсселам. Цӏыхум фӏы гуэрым къыхуриджэу щытмэ, жи. А къызэрыхуриджам щхьэкӏэ езым псапэ къехь. А къыхуриджам ар зыхилъхьэу щытми, абы и псапэ къихьым хуэдэ мыдрейми къыхуокӏуэ, а ипэу къыхуезыджам. Абы щхьа мы етӏуанэрейм и псапэм зыри хэмыщӏу, зыри хэмыщӏу. Яни къемэт махуэ къэсыхукӏэ уэ зыгуэрым зыгуэр ебгъэщӏауэ щытмэ, абы и нэгъуэщӏ зыгуэрым зыгуэр иригъэщӏыжауэ щытмэ, зэпымычу псапэ къыпхуэкӏуэнура абы къикӏыр. Ауэдизкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэ щӏэныгъэми. Мыдэ унафэу занщӏэу къокӏуэ а щӏэныгъэм и ӏуэху. Бэллигъу анни уэлэу ае. Зы аят нэхъ мыхъуу щытми икӏи сэ жысӏауэ, сэ къызбгъэдэкӏауэ зэхэфхауэ щытмэ, ар цӏыхухэм ялъэвгъэӏэсыж, жери икӏи. Нэгъуэщӏ хьэдисым и дей кърихьэлӏахэм, къримыхьэлӏахэм лъырегъэӏэсыж, жрыреӏыж, жери мис апхуэдэу къыхоху. Жезыӏэжым нэхърэ а зыжраӏэжыр нэхъ губзыгъэу къыщӏэкӏынкӏэ хъунущ. Къэхъурэ апхуэдэу? Мис иджыпсту мыбдеж кърихьэлӏахэм щыщ зыгуэр зэхэфха, нобэ зы хъер гуэр зэхэфха, ар зэхэпха къудейуэра, ауэ и пэжыпӏэ дыдэр иджыри къыбгурымыӏуауэ, нэгъуэщӏым жепӏэжу щытмэ, абдежми нэхъ щызэхэкӏынкӏэ хъун абы и пэжыпӏэр. Мис абы ипкъ иткӏэ Малик ибн Анас имамышхуэм къыбгъэдэкӏауэ мыуэдэу къаӏуэтэж цӏыхур и псэ хэкӏыгъуэр, и ажалыр къэсыпауэ, зы сыхьэт зыщэрэ абыкӏэ нэхъ имыӏэжуи, ауэдэу и псэ зэрыхэкӏынур ищӏэу жи. А къэна тӏэкӏум мы дунейм сыт ар нэхъ къызэригъэсэбэпынур, зэрынэхъыфӏыр, жаӏэу щеупщӏым, щӏэныгъэкӏэ жиӏащ, щӏэныгъэ гуэр зэрегъэгъуэт, зыгуэр зэрырегъэгъащӏэ жиӏащ. Арати, къеупщӏыж а щысхэр, ауэдэу къэупщӏахэр. Щӏэныгъэ зригъэгъуэтым сыт абы и мыхьэнэуэ иӏэжыр абдежым дей ар абы зыхилъхьэжыфынукъым, зэщ, зырикӏи ирищӏэжыфынукъым, щыжиӏэм, щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыныр абы урилэжьэну нэ нэхъыфӏщ, жиӏащ. Ар зыхэплъхьэну нэ нэхъыфӏыжщ, жери икӏи. Езыр пщӏэн къудейр. Зэра къокӏын имам Шафиӏи щӏыжиӏэр псапэ нэмэз щӏын нэхърэ щӏэныгъэ гуэр зэбгъэгъуэтыныр нэхъыфӏщ. Ани цӏыхум жэщым къэтэджыжу нэмэз ищӏ нэхърэ а зэманым ирихьэлӏэу зы тхылъ къищтэрэ зыгуэр кърихыфу щытмэ, ар нэхъыфӏщ. Мис абы ипкъ иткӏэ, жи, япэ ита щӏэныгъэлӏхэр, япэм щыӏахэр, абыхэм хуэдэ зыри хъуфынукъым, абы я пӏэ зыри увыфынукъым. Абы щытмэ, мис а япэрей гъуэгур ахьэра хэзышар. Япэ дыдэу цӏыхухэм ахьэра, цӏыхухэр езыгъэджэжар ахьэра. Абы псапэу, ани мыдрейхэм ялэжьым псапэу къыпэкӏуэм щыщ абыхэм яхуокӏуэ. Аращи, абыхэм зыри якӏэлъысыжынукъым, жаӏэ. А садэкъэ джария, садэкъэ ежэх жыхуиӏэр абы хэтщ ар. Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмэ псом япэж иту абы зэрыхэтыр. Мис абы ипкъ иткӏэ Къурӏэн еджа иужькӏэ, дуа щащӏыжкӏэ, Я Аллахь, бегъымбарым и псэм лъыгъэс, жаӏэ. Жаӏэр ауэдэу. Ауэдэу къыщӏадзэри итӏанэ мы дызыхуеджам и псэм лъыгъэс, жаӏэ. Ауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм зэрыжаӏэмкӏэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм и цӏэр абдежым дей къыхэбгъэщыныр лейщ, жаӏэ. Абы щытмэ езыр-езыру сыт хуэдэ лэжьыгъэ блэжьми, сыт пщӏауэ щытмикӏи, езыр-езыру хуокӏуэ, жаӏэ абы псапэ. Ар абдей лейуэ къыщӏыхэбгъэщын щыӏэкъым. Мис ара щӏэныгъэм ехьэлӏауэ, щӏэныгъэм и пщӏэр зэрылъагэм хуэдэу, ауэдэ къэпсуи шынагъуэ. Къемэт махуэми япэ дыдэ гӏэзаб зэрагъэшэчыну ящыщщ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъа. Абы и щхьэусыгъуэри а щӏэныгъэ бгъэдэлъа зэрызыхимылъхьэжара, зэщ и гъащӏэм къызэрыхэмыщара.